Adap kime kardom kadu kawe labang so YouTube channel long kilang arab duan apan stami lapen pini nali tumapan labang so video long naki 1P labang ke LP lapen UP Assam teacher Voreng Avarsai labang so update putaksi na 1P lo nali tum klarda kalam lapen detail salam labang ke laso video long sithek pon long ikko nali tum laso YouTube channel subscribe kelang pula subscribe ikon lapen video stami liking sinali tum tingon tane non pathek pen LP la pen UP teachers Voreng Avarsai update apu thakle pathek pen lang polonang la pen chethan polonang tangde non chethan polonang Assam LP la pen UP teachers Voreng Avarsai update apu thak la pen non recently suliwai mate as of June 2026 labang ke LP lapen UP teachers recruitment official notification labang ke release pon pilang stame Assam Government hin pen paklang daprang pupusi pupon lo lapen kidam tang labang ke 4500 Voreng Avarsai la LP lapen UP teachers satumbang ke successful lo mate completed lo tangi get lo la sila non Akimi ke rangji Voreng Avarsai la LP lapen UP teachers update aputhak bangkala sonlo expected vacancies non kipi ponjeting pulote lake unofficial estimate si dak kipi ponlo kon ma pulotang te dake toka theklong lo nang litum expected total vacancies may be around 3000 6000 plus posts depending on district wise data and government approval let's say kijum nai lo 3000 la pen ki ong nai lo 6000 an la bangke paklang ponta haiji lake la district wise lo ko so district long si kon an si teachers apus vacancies kenang lang mala data lang litum collect pon typo collect pon at apc government hin pen approval pon ikpo jalalo lasinili kamatha damating pulotang te LP teachers around 2000 kalte 3500 an apus la bangke paklang nangji la pen UP mate upper primary upper man la bangke kijum nai lo 1500 la pen 1500 pen chenglok 2500 apus an paklang ponta haiji lapen science teacher hindi teachers vacancies tame lahailong pen si include ponikpo lasika duka pen dak 6000 an apus labang kenon batai si lake paklang ponta haiji stame labang ke isi kamatha damchot government hin pen stame official lana apus piklang pon pupu bangke pupon pilang lapen komani jong si TED lapen si TED qualify lapen DLE lahai pas thai do thai prote nangli tum jong si jogdunji pulte documents bangke chiri di paprang nangpo kinang so sala documents kinang ji la bangke la pulo Assam TED mate si TED qualify tum nangpo lapen PRC mate permanent resident certificate tame dunangji lapen permanent resident of Assam mate Assam arlo kedo klung hobi hek pendak kedo abang pu mate abang fi tumsi la Voreng Avarsai phan bangke jogdun longchotji lapen LP aphan plotang te documents kenang ji la bangke HS pass certificate kalte class 12 pass certificate nangji lapen DLE plus TET lahaya certificates tame nang ithaiji lapen upper primary aphan la bangke kachar deng kenang ji la bangke graduation unang po plus B.Ed ta duneng ji lapen B.Ed kalte DLED bang complete nang po lapen TET tame kitok tang a candidate atum nang ji lalo pulotang te LP lapen UP teachers upper man la bangke jogdun long ikpo lapen documents kenang ji ko PPS on si kenang ji ma pulotang te kidam tang pen pangbar pon prote Aadhaar card nangji lapen TET certificate DLED mate B.Ed certificate nangji lapen HSLC lapen HS graduation marksheet lapen caste certificate tanang nangko kathek lapen resident certificate hai hui nalitum chithik meksi kemi lapen employment exchange tame doigwek nangji lapen keda expected notification time la bangke many candidate expected next recruitment notification in late 2026 after vacancies review but there is no official confirmation lase vacancies la bangke penaan district long penalang litum data collect pon kon ana district long sikon ana pusa vacancies nang langma teachers aparman UP lapen LP teachers alang litum pangrumpet ponon collection pon long laso collection pen alang litum kaan se
kelong ma la soteng alang litum paklang ponik po la se official update na litum la website long dampen stamina litum long iksi DEE.assam.gov.in labang soprote long download pulotang tina litum hodak stami update bang kilong poniksi lapen official update jong si announce ponigelo paklang ponigelo pulotang ti nili labang so YouTube channel long nang litum pan nang wan pitu ikpo lasipini update labang ke teachers la LP lapen UP Voreng Avarsai update nang kiwan pila bang kela ancor lo lapen nili kamat hateng de lalo post bang nili amu nang thana teng lo ki jum nai 3000 ki or nai 6000 plus an bang ke paklang pon exi la senali tum aning kamat hapen ko an vaccine ki pi ponji ba kapiklang ponji ma la bang kenali tum la bang so comment box long tok pen than pachini pon ikon lapen konara dim ben senali tum la so video kilang ma director adim bangali konara rong pen tong kilang ma lapen ko so area pen ma so district pen manalitum latan nalitum la comment box along tokpon igdet non lasipini video bangkel anling ton ponik nang lasidomi thangmi kadu kawe Carbitis 2.0 YouTube channel long kelang arat do an fans tami nilihin pen kardom